Mında, bilesizmi, büyük problem nede, menimce? İşğal astında qalğan halqımız bir-birine muhtac, bir-birine arqa tiremege muhtac olğanından sebep, men bellesem, bu toplaşuvlarnı eksilmesiniñ men çaresini körmeyim. Çünki bu psihologik tarafından da çalışa bizge qarşı. Eger de halqımız köbekten saqınıp, eksik munaqaşada, özara munaqaşada bulunsalar, o duşmanlarımıznı daa yüreklendirecek. Amma kövidni de köz ögünden taşlamama kerekmiz. Ondan sebep, men bellesem, Milliy Meclis reisi de aytqanına qoşulam, mında tertibinen yapmaq kerek. Yani barğan yeriñe, barğan yeriñe şimdi masknen baracañ ve içtimaiy mesafeni unutmaycañ. Amma eger de aytsaq, yoq, şimdi biz onıñ tübünden çıqıp olamamız, ondan sebep keliñ, azlaştırayıq ya da toqtatayıq bu bir qaç vaqıtke, belgisiz, kim ayta bilir, ne vaqıt bu kövid meselesi bitecek. Çünki bu kövid meselesiniñ tübünde eki mesele. Aqiqaten de bu işlep çıqarılğan, yani virus, bu suniy işlep çıqarılğan virusnıñ tesiri ve ekinci taraftan siyasiy mesele bar. Ondan sebep biz bilmeyik, ne qadarğa sürecek bu mesele. Amma halq, halq işğalniñ tübünde qalıp yaşap kelgen halq, o qaysı bir, bilesiz, bu ruhiy basqı tübünde yaşay. Onıñ içün men bellesem, mında özümiz bu meselelerni añlap turıp, aqiqaten de tertipni yükseltmek, yükseltmek kerekmiz de, ve böyle cemaat toplanğan yerinde masknen ve sotsial mesafeni unutmayıp özara bulunmaqta olmaq kerek.